Mi pueblo, er zijn também mensen na Holandês, toch? Wel, mi arrepara que te ainda tem gente judicar sau por cierto que te quer que o domínio de holandês é equivalente na inteligência. Ai, Peki, assim na mes, Peki. Corda que o Jaca não tem confiança dentro mês. Vamos ter stop de duna e impressão aí. Wel, calmus, ave impressão da taba e realidade de minha inteligência superior também guardo manifestar. Desde ave me te declarar e legalizar que o papiamento só tá guardo pepe arriba nos tuxicarsal. De rescanda, potop, che pati pequia. Ma acusado de dar traidor iba Facebook. Pero o acto decisivo de legalizar papiamento como a única linha de comunicação está convertido em héroe. Mescos cutula. Ai, mi mamita Yolandita. Dame un chin, mi amor. Y papacito bancomático, dame los floros, que yo lo necesito, ¿vale? Como tú quieras, mi reina. Tú sí que me haces sentir, ¿vale? Y papacito bancomático, dame los floros, que yo lo necesito, ¿vale? Corrección, mi gente. Nosta añadi espanhol den elenganan oficial tambe. Posso mesmo escute que nos machunan mister de espanhol. Peki, bota bulando com ala de manteca. Te ainda bota biba den cas de mama Holanda. Tam tenku bota biba baudicas de para. Botinku anta caca de para. Assim tá, com holandês, inglês e papiamento te queda língua oficial. Donde straalt toch houden en topjo. Vicky, mientras vos het biba den kaas die mama Hollanda, dan blijft artikel 2 van de landsverordening van kracht. Knoop dan maar eens goed in de grote oren van jou. Ja, pero, hey, we zijn geen katibos meer van jullie. Nos merece más respect. Agora que dingen landsverordening, papiamento ta un linga oficial. Commissaris je borso tambe. Peki, luisteren en begrijpen zijn twee verschillende dingen. Ik probeer het weer. Mientras bota baudicas de para, botinco anta caca de para. Mita mira hopi pupu de para, riba boca bes. Mira que mishonam. Laga no salili je foi bau de casa de para ei. Bang China, mita hartadi come kruimels holandês. Oh zeg, minotaba te saco na China te papiamento, corda culpa bij China, mister papi chinês. É sei que men menosprecio pa holandês, pero aprecio pa chinês e ditadura.